Esofikile. Asafikile kumphathi wami. Ngiyabonga. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Bethunani uAbongwe Mseleku ingathi nguye phofu nguye ozawuthi take over utata yakhe utata uMusa Mseleku esimaziyo ke nge-reality TV show yakhe Uthando Nesithembu. Sambona ke nakomnakwethu. So ke bethunani banayo ne-production company yabo ebizwa ngoThanks Ma. uAbongwe ke uyi-executive producer yayo ngoku. So ke uAbongwe Mseleku kunye notata yakhe uMusa Mseleku bebe-invited as speakers kwi-Durban Screen Summit. So ke sambona ke yenza ivlog yakhe uAbongwe esiya pha eNervas ke phofu uba engeyo guest but esispeaker naye. And then ke ngoku utata akhe kwi-speech sakhe uye wachaza uba bethunani uAbongwe nguye ngoku ozawuthi take over from me, and loo nto leyo iza kwenzeka ngoku ndisaphila. Baniyakhumbula ke utata uMusa Mseleku bekade emisa ngoba ngoonyana bakhe izinto azazishiya kuba bazawuthi take over, wabanika neemoto. Zathi girls oAbongwe kunye noompilo zona zinangxaki, they're gonna build izinto zazo, azijonganga mafa. Nyhani sambona ke umpilo efumana idegree yakhe from DUT noAbongwe ebegraduator this year, wenze into edibene nento efilm. So uAbongwe ubethe ngetiming kowabo babhizi nento ze-TV, so wahamba wofundela ke I think i-film production. So nanku ke utata uMusa Mseleku bethunani esitsho live on camera uba ushiya intambo kuAbongwe, and loo nto leyo ufuna yenzeke or yenzeka ngoku ephila. She's going to be taking over from me. While I'm here, while I'm strong, I'm always taking over. Utsho ke utata uMusa Mseleku uba uAbongwe is taking over from him. Benibonile ke somewhere kubhaliwe Abongwe Mseleku executive producer. Now sayazi ke utata uMusa Mseleku uyi-producer pha kuThando Nesithembu, and then ke banayo nala production company yabo uThanks Ma. So Abongwe ke sizambona esebenza pha besenza ke i-shows. Andiyazi ke uba umsebenzi wakhe uzaba njani since kukuThando Nesithembu i-main characters ke including amakhosikazi katatakhe, and then udlala kweshow mhlambi xa sekushutwa ku-edithwa kuthiwani umamakhe kubakho izinto ezenzekayo ba like akuzuba khona i-conflict of interest because ngumama wakhe kaloku kuzofuneka professional ngendlela ehandlisha izinto, and then treat abanye mama bakhe nabo as omama bakhe but at the same time as i-cast members. Andiyazi but ke nakunye no-brother bakhe I don't know bazawufila njani, but I'm sure they will understand because ke she is qualified kunoba kuqeshwe umntu from outside. But andifuna uphosisa izaba khona idrama ezaba khona ngale into because abantu ngaba bebe-undermine amacele kuthiwa umacele akanasikolo, umacele akaphangeli, abanye bephangela kuthethwa nge-medical aid, but ikhangelani ngoku umntana kamacele. Umacele ngulo phofu bethengelwe nendlu enkulu entle ezibethayo ezinye as imatriarch. Ngoku umntana wakhe is going to be taking over utata uMusa Mseleku intloko yela khaya in terms of ke umsebenzi lo sibazela kanye kanye wena wefilm. Anyways guys, andiyazi zothini ke into between uAbongwe kunye no-brother bakhe, but ke uLwandle andikho sure kwenzeka ntoni kwelakhe icala in terms of work because utata khe wayethe uMpumelelo ufuna ahoye the business side of things and then uLwandle ahoye ikhaya. So I guess uAbongwe kwena ke nguye ozahoya icala lomsebenzi in terms of ukwenza umsebenzi mabona kude. Anyways, ziyabula kakhulu Mamgobhozi ngokuthi nibukele le video nandixolela ngelizwi bethunani ndilizibazana bendinamizela. Ndibona kwivideo landelayo. Bye.